Mm. Anak, yango. Son mama, be. Anak. Ano, be? Inday. Shh. Oh, be. Yango. Very good. Yango man. Anak. Okay. Anak, okay. Nak. Okay. Be. Inday. No. Asa yung mong papa? Sis ka very good. Yango, suon mama, anak. Asa si papa? Okay. Oh, asa papa? Trabaho papa? Okay. Trabaho si papa? Ay, trabaho? Trabaho papa? Asa papa nimo? Trabaho papa, be? Trabaho si papa? Trabaho si papa nimo? Ngak, asa papa? Trabaho? Ha? Asa papa? Asa si papa? Trabaho si papa? Ha? Ayra. Ay, sis. Hinay, oy. Asa papa? Asa papa nimo? Trabaho yung papa? Trabaho si papa? Walit og lotion? Walit og diaper ng bataan, na? Ayra. Ira. Bibi. Ayo. Asa papa nimo? Trabaho? Ira. Ay, mo papa. Busy lagi ka diha. Nahulog imong manika. Mani mong bibi? Asa bibi nimo? Asa papa? Asa si papa, be?